Liigume edasi! Siis te ei eksi ära ja lõpus tulete muru pealt, tulete siia lõppu. Tegemist ei ole võistlusega, ehk siis autasustamist ei ole, teksa.
Urmas läheb sinna, siis ei olegi põhimõtteliselt vaja. Nii, ma võtan kasuta ka. Siis on tõesti ära mine kuskile, ma kui jooksab üle siin. Ei saa paiga läks. Vastu lihtne tuleb tagasi keerata. Tundub nagu täitsa loogiline, et midagi saab ette keerata. Õnneks mul pole korruga. Ma pean tegema enda teid. Ma ei saa lihtsalt kogu metsa. Ma olen neli tõi kulli lintsi seal metsa. Ma tahan teha, et see on selline. Ma olen vaja näitsa. Aga kiip on kiip ära, see on midu piitsub pärast. Ja Ei, aga ei tiitke. Väga olulgi.
aga pool palju rohkem kui seda. Sammule puudub. Sammule tehti. Ja need kaks ka seal. Ja ennast ka kirja. Nii, kus see on minu laps? See on meie laps. Ma teen medali kätte, mille onnelik. Läks täitsa. Robin ise jooksavad ära ja siis kõik jooksavad. Läks oma etse. No mine roni ise siis, aga enne on siin praegu, on ju? Siin kuus on kurja. Olen kuus on veel. Aga ma ei tea, kõik on välja võtta. Palju oja? Kas pole radagi kõigi näitada? No üks jooksab, jooksis ühte ka. Jooksin viimasele järgi, kus siis näed. Siin on nii palju maha, siis ei Ma võtta, kes jooksin. Viimasega niga kuskil. Kus on keskel või jaksamist tulla? No jooksin. No ma jätan neid kohalikki ilma. Või siis jookse... Ain oli kohalik. Annaga koos. Anna need pikale või? Ta läheb viite, aga ümski. Ühe ringi, jaa. Siis sul on ring selga pärast. No üldiselt ma saan annast ikka jooksin kiiremini pikka. Ei lühikest käite. Väga tubli! 75, 23. Ehkka kolme. Joo, oskar, tubli! Kirjuta 23. See on tundnud kiip. Sellega on. Tule! Väga tubli oled! Inge rahulikult, võtta kompa! Väga hästi ju. Väga hästi. Ärge minge tagasi, ei ole minge sinna poole. Marko, siis sinna ja siis asjad. Ei, kõik on alati. Tõsta käed üle siin, Anja. Väga äge. Siin ei kõnni, läheb edasi. Tubli Roosi. See tähendab, et siin ei kõnni. Palun tule see kaamera eest ära. Või jääb kõik üleval. Väga tubli. Ära kõnni seal, Vintseis. Jah, saad küll, kui tahad. Ära nüüd üle tule enam, võtta kohe särk. Ja siis lõgutas telefon. Väga tubli. Väga tubli. See oli kutus, mis toimis. Oli raske. See toimis. Mis ütlesid talle? Et kui lõpu sees oled, siis jääd kette või? Või mis ütlesid talle? Nii liigume edasi siit kaamera ees. Noormees! Tule, Kaspar! Tule! Tule veel! Tule, Kaspar, siia! Tubli, kõik! Tubli! Tule siia! Palun tuleme kaamera eest ära. Lähme siia palun. Ma tean, et on siin kõitavad. Teate kenasti suures pildis, liigume edasi äkki. Vaata ise. Minu...
võib-olla see minu laps kaotas meil nüüd kiivi ära vahepeal. Emme läks Thank you.
Thank you.
sina ei kukkunud siia enne? Nagu teist aega. Nüüd siin ma tõusin Seppo tule, Seppo tule, seal on ka huvitav asi, tule. Ühe meetri kõrgus lende ette nähtavale. Maksimaalselt.
seis oli, aga äkki võistab niimoodi, et Thank you.
või mitte mina. See soojad, mingid kirjandusid. Siin noole on nii. Thank you.
Tahad peapäeval ära võtta? Kool, sest siin ei saa midagi ikka käisid, päris tõvestisid. Aga inimesed ei jääda, ma ei tea, hoolikud. Ei. Millised on ikka tavasi kaosid, jääb kaosid. Jaa. Tängus. Jaa, ma mõtlesin, et lastele vaata erilised. Läks tõpsi hakkutud säärd. Ma tean, kelle pulga kommi vaata. Ja see, kus on silla alt silla pealt, seal on lindid ees, nii et seal ei saa nagu. Saab valesti minna, aga... Et ärge kuugi väikeste teede peale, palun keerake! Suure laia su sõna peale! Siit lähed otse! Aina siis käisi üles tõsta! Ja seal osakule paremale! Paremale, et mets tule vette! Seal on kaks rada! Näete, siit kogu aeg vasakul poolt mets ääresse, siis saa eksida! Siis on juba lindid ees igal kohtal. Et ärge jää siin, selle platoo peal, ärge palun paremale minge. Olega alati seal, kus suunatakse teid. Ma ei saa terve metsa, kus see on keeruline rada, aga see on väga mudel rada, siis ei tahaks muutuda. Aga see rada või mille kirjus? Suusa rada vaata. Et suusat on sihtse jälge need. Olge sega nüüd! Yeah!
Ma räägi ma sinu teiseks suvi. Ühes otavõistluses ka mina esimese, kuna ma panin kinti üle. Oisi, vaadati nüüd neid. Thank you.
palju. Thank you.
Sellest ma saan aru. Ma mõtlen siin omaal. Yeah.
läheb. Just jooks mulle sisi, kringi. Mis sa hakkad soojamine, mine soojamine. Aga esimesed tulevad. Toh tõsju. Toh tõsju. Toh tõsju. Toh tõsju. Thank you.
jookseb! Vaata siit, kui nad lähed mida kruusa teed, siis nad panid täitsa seda kuhuga alla, välja või? Seal on ka mingi tõus. Ei, ei, seda nad ei tee. Tema tee, ta tuli seda alt juba. Viie kildi oma tuleb seal maante juures tagasi. No see on üks väikse muud. Ma ei tea, loodan, et jooksis õieski. Ta jooksis kümnetega, ta jooksis ju kümne kildi omatega sama kõtava. Nooled ja lindid on, neid oli... Ei, ta jooksis nuk 10 kilometri mehed oli ju ees. Ta püüdis osa seal kinni, ma vaatasin lõpuks. 22 millegiga oli ta aeg. 22.20. See kõige võtsib on see esimene tõus. Ah, siin või? No kui lähed alla, hakkad tulema ja pöörde pealt jätkad veel. Aa. Väga tubli!
No juba see oli seal päris vastik. Jaa, jaa, ei see. Ja see on täiesti, kuramus on siili, vaata, nii kibedas. Ja see on mehed ennast lähtsid kõrra. Olene vaata, minu mõelest ühes aluse klassis oli äkki neli, aga ma tõstan teksi. Noh, kõiki tule välja. Meil on teksi siles, et allaga tosma kogavate mõtle, siis ma sinna metsa vahel läksin. Et võibolla oleks pidas panema. Meil on ka mingi, aga meil ei ole. Noh, vaata, nagu mõnedel on. Kärvasel. Jaa, täpselt. Meil on olemas, aga ma ei olnud kõrle palju. Meil on vabandus komiteerud, endel on ikkagi vaata. Väga tubid! Jaa, monevad. Uidu märja, uidu peal. Aga naltega on see, et need tükkid jäävad kinni. Aa, ja hakkab hoopis segama. Ta ei tule minema ka. Et selle peab olema see üks roberise kussid. No, see on üldse olemas. Väga tubli, Agna! Üks ring veel! Kõigi mäkki! Mäed on siin nüüd seeni, valged. Kustab väga täis, see lipe. Jaa, jaa, väga. Aga muidugi sa läksid kavalalt alguse. Väga ilusti läksid, temal pani otse ja... Pusi see kohkem ma vaatsin, et sul läks... Jaa, kolmega tõus väga hea lõpus, ütleb jalgal. Jaa, jaa, ei, seal muidugi nad mätsivad ära. Tule, tule, asju väga tulnud väis! Ja muru on ju igalt. Jaa, muru on ka isegi, et ei saa. Ja rohke on, tehti ära. Tule, raiss! Hakkad isegi võtti seda paremat, aga ikka vist paremat efektiivist ei ole. Oli kõike peki või? Väga tublid olete. Väga tublid! Tundan laste käes kõtti saada. Väga tubli oli! Mina saaks nende kõigi käes nii aledalt. Me teeme väheks olin, ma kõrgutin. Väga tubli, Piret! Väga tubli! Üks ring veel! Väga tublen siis, hoia lapsi! Hoia, hoian! Kui on see rada raskal? Ega ta kerge ei ole! On aga mõnus, on ju! Niisama viite ei osta või noh! On jama! On ilusad valatud on vaata! Jaa, siis praegu on üks aeg siin vaadud! Ma ei saanud hingamist korda! Oot, ära! Mis me nii käsi ära? Ei, ma läksin allandit räägu. Keiti on. Ma läksin. Tumi, Keiti! Kus on siit ära jooksul? Kellele ma annan selle? Kellele ma annan selle? Oota, mida Liisa ma annan selle ära, kus ma annan juba siis kõik tund. Kuule, kes tubli oli? Sa olid ikka tubli. Liisa, mine küsid, mida see on. Mida milla saud on? Rikots, siis teile. Aga tubli kõik. Hän on katsa tärkma, võiks kõik tõrkma. Imre, sa Markusest ka midagi teada? Kuidu, kus teemine ei onna? Ei onna! Mina ei saa. No nii, noh. Tervus, okei või? Tuli! Iga lii! Ei, jah, jah! Ma ei tea, ma ei saanud korda minu, aga mingi ma siis korda. Seda, nii et üsi saad, siis kogu aegu ei saanud kõik. Nii on nii, aga sa ei saanud kõik. Ja ma mõtlesin, et üles on kõik. Või, tehtud. Jaa, väga palju. Ma käis jalga vahepeal. Ma võtsin tähtu. Ei, siit veel ei tule. Tule. Ja niimoodi, et sa võtad siin mõnne mõnne. Ja
Selga. Matte teevad palju. Viis. Ma lähen sööma ära. Ja siis lähme. Kus Linna on? Ei ole enam Liina 25. Kui särk selga. No, ja, ma sain. Ma räägin sen ära. Ma olen maailm. Ei ole 25. Sa oled vanem ja tasem. Ei ole. Mõni päev. Mõni päev. No, mõni kui võtta vanem. Poisid! Kristel ja Oskar! Lena! Sööga ka enne kui ära lähed. Läheb!
sellised võite tuleb. Väga tubli! On jäädvustatud ka? Aitäh! Kerge nagu alati? Raske nagu alati, aga mõnus, väga mõnus. Kas tuleb teisene Jakob? Nadali ära saada. Võin uusen. Ma mõtlesin, et seda kõike ei ole. Ma siin ei ole. Yes. Ei, ma ikka nii, ma nii julm ei ole inimestel. Aga ennast ei ole. Ei, aga mulle miski pärast meeldud, et ma nii palju tennisin teinud. Ja ootasin seda vaata. Ja vaata. Ja seda oled... Kimmi juures, kimmi ole minus. Seda oleks natukene pannud. Ei, väga. Väga äge. See on mulle kasad ka, mis ta on. See on ka äge, oleks mõelda. Ma olen nii aegel jooksevalt, ma ei jõua. Järgmine aasta. Järgmine aasta, siis piisnud taegi. Aga orienteerimist teed nii aasta. Ja kus juures... Seda on mõnus, see tempo ei ole nii suur. Tempo ei ole nii suur, jah. Kimmi. Väga tublid! Hästi! Tehtud nagu nii hästi! Raske va? Mulle nüüd autastamine arvesta. Muutus ju. Kui me päris vanusid rassidesse, siis oleks mul kolm meesid ees. Seda küll. Ma tead, ma lõpetasin ära selle, et kõik saavad medali autostamise. Et nüüd saavad ikkagi vanusklassi parimad ja kolm kiiremad meest. Taavi tuleb, väga tubli! Et ma täna Taavit võitsin. Lõpuni, lõpuni, tubli. See on... Taavil oli eile mingi raske asi vist. Kus sa raisk? Hästi. Tehtud. Ikkagi olin lõpuni. Aitäh. Tubli. On abi, kaas evetest on väga palju abi. Mulle hullult annab juurde. Oi, sa reis. Väga hea. Väga hea. Lubad, et mul on vormis. Olid vormis. Väga tubli. Lubasid. Joist, tule eest ära! Jaa, jaa, just. Aitäh. Mulle hea, näeme. Väga tubli. See on päris raske. On raske, ma olen ise mitte kord jooksin. Mul on kuues kord siin. Läheks raskeks, jah. Kõik korral jooksin. Iga aasta raske. Läheb suuremaks. Tõusud lähevad raskemaks. See on nagu Kalivere pii, kus lähevad. Tõusud raskemaks kogu aeg. Tempo oli ka päris kiire. No, siin on sellised mehe mees. Ja üritab nagu olida, aga see tempo oli ikka meil nii kiire. Teise ringi ajal oli see tõus oli ikka. Üks, kes siin ei olnud vanem kunagi jooksmas käinud ja ütles, et tõusid, jooksis ja tõusis, tegi nuka vaad, kuidas see läheb edasi. Jaa, see ei lõppegi ära. Jah, see ei lõppe ära, jah. Ja täna ma vist sain esimest natuke rohkem lähema nagu varem. Täna teha ilmi juba jooksmas. Jaa. Oleks see 20 päeva taasi kui parem kohane. Täna ideaalne. Tuult ei ole, jah. Ei. Raske midagi paremat tahta. Saaremaal võiks sama olla. Ain, kuidas täna oli? Oli hea. No, mul oli kellega joost. Ma jäin maha ja siis ütlesin, ma üritasin jälgida, aga aega. Ma ei uskunud, et ma Taavist tähtu saanud. Väga raske päev sinna. Taavist tõgu saib või? Taavist tõgu saib või? Taavi neljas või? Taavi oli neljas, jah. List. Ma ei näitada enam vahepeal. Ja ikka on. Aga sa vajusid ikka ära valguses kohe, ma vaatasin. Mida? Sa jätsid juba esimene ringi, jätsid järgine. No tempo oli nii kiire. No ma ütlesin, et kui sa üle nelja ei lase, et ma tulen. Aga lasi ikka. Kindlasti autoastamisele tule. Meil olid siin. Oli küll üle nelja. Aga nelja. Vedanud, oli küll, jah? Jah, 47 ja 30 millegi ka. Jah, et see nagu... Jah, jah, algus oli... Hästi jooksid. Ja, algus oli päris kärg. Tuli Tainiga lõpuks koos, jah? Mööda läks, no noorem mees, kui 30 aastat nooremad lähevad. No lõppu on lõppu, kui ma oleks ka lõpuga veel jätnud, siis oleks jah, aga... Ei, ma isegi ei punni. Samm oli sulle hea, ma mõtlesin, et... Jah, jah. Ma proosin, teise ringi algus nägin, meil kõiki vendasid siin.
Aga tempot alla ei lastud üldiselt. Ei lastud, ma ise proovisin ka. Kiiresti, ma vaatasin, ma sain ainult näest alla tulekul. Ma ei tohi üle alla minna. Ja seal on väga kõrge kärgi. Ma võtsin just tõusuda kärgi. Et selgelt ma nägin mehed, et nii ühtas ilusa tempot saavad eest ära. Ja siis tõusin, et näest alla ei tohi minna. Oi! Kolme kolme kümnega pole mõtet esimese kuskil kiiri joonida. Aga no,
Aga enne 50 peavad selle ära lõpetama, nad lähevad täiskasvanutega kaas nende tempo. Nad tõmbavad ennast, sa oled kohe punasest, sina hulli kannatad nagu veel viimasel. Ja siis, kui see laskumine tuli, siis ma panin seal oma sellise pika lõda sammuga. Ja ma ei osanud nii hästi joosta kui julge. Sa laikasid või? Sa panid nüüd hästi kerge. Esimese ringi ajal olid sa must tagapoole, nüüd lõpetad enne mind. Minnast mööda ei läinud, kus sa valesti? Kus sa valesti läksid? Ei läinud. Läksid? Ei läinud. Mööda sa ei jooksnud. Kuidas see võimalik on? Ma ei tea. Aga see on üle lõikatud. Muidugi. Sest see on täiesti, ta oli esimene ring, tuli siin taga, kus see katu tuli vastu kolle. Mina tulin seal poolt, tema läks. Ja nüüd enne mind lõpetab. Pole mööda läinud kuskil. See tuleb siin igal. Kus kohast on nüüd lähed? Ja nüüd oligi teise ringi ajal siin nägin. Noh, palmelised kahed küll oli, aga ikkagi oli samamoodi. Näed, tema tuleb. Muidu pärast lahtub. Noh, sellest vähemalt üle minuti vähemalt on selle jupi vahe, kus ta mulle vastu tuli eelmine esise ringi ajal. Ringi aegu näitle, aga must mees tuli. See on lõppu juba. See on karjääri tõusu, et see on hea kõles. Enne seda liini tõusu läheb. Tüüp kühvelda veel mäest üles ja siis võtab veelselt tõusu niisi üles ja siis võtab, hakkab käima. Ja siis ma sain tõtti, siis ma kirja, kui ta kätte jõudin. Ja kannata. See on siit on üks see ühipael seal. Lukas, mine sinna joone taha, Luks!
Ja ongi see kuus. Ja sa tead küll, et sa tead ise samamoodi. Ootake, ma tulen ka pildile! Kas te lähti kohe, kui lähti suhti kohe? Ei, me lähti võitis, me lähme kohe. Okei, tavai. Kuna tore oli? Oota, kus ma teeme, siis me nõutame koolimaja. Ah, või teeme tõrtega või? Muidugi, ma pean minema. Ma viskan neljapäeval koti nüüd. Aita! Ma kukkan neljapäeval reede. Kaukaja pühapäeval. Ma võtan Mattisi ka kaasa, mitte see kui nii rõõnud. Kus siin? Kus lapsi tule ja usel ära. Ma elan laiali, mida on kui raske endega, kui ühe rikki on.
hea, et see mägi oli ära jäetud. Eelmine aasta vaat see loll mägi, mis siin Saepuru tõus oli. Jaa, mina vaatsin ka, ei usu oma silme. See oli jõle hea. Mõni paneb kundi nelja käpaki pani sealt üles. Mõtlen see, ma siit on papu kokku. Miks? Eriti raske oli täna kuidagi. Ei ole. Kõik on... Siin on kohati, et seda suusarada pehmust on annab jalale nii jubedalt tunda, et sa tunnegi, et... Ma lasin veel põlved teipid, aga ma teadsin, see hull mägu ja mägi on veel lõpus, aga ei olnud jumal tänatud. Eelmine aasta üks naiste ütles, et ta läkski nelja käpakil üles Saepuru tõus, mis oli muidu, aga see jäi välja.
vilja ju üldse. Nii. Kümme kopikat või? No sul on mäed ja need ka, kui tõsta vastame mägesid, aga kus...
Aga ei ole, sa ei saa mingi maate 10 kilomani. Aga äsime juuri, kui ka. Trass. Anna, mis? Välja arvatud salgus. No see on alati kaos. See on kaos. Ma küll panin staldi maksusega, et koha peal ei ole tasutama. Aga ei, see ei peata nii. Ühe lapse sõid rajat maha. Mida? Ühe lapse sõid rajat. Millega? Ei olnud juba. Meil on sula raha. Mõni, kes matkam läks, oleks nüüd küll jooksub minna, aga noh, jah. Connection lost. Ma võtsin internetis ära, jah? Jaa. Pane. Kuidas sa aru teed? Saab peal tagasi korra, ma lähen alla endale. Võiks ju automaatselt võtta. Ma ei pidi häitanud, Õnn soosib ettevaatlikke. Ta küll ei kaitse, aga ta on soosib. Sarvikud ja muud sellised. Ei, meil on nüüd mingid ponid. Mina olen suusaponi, aga mul on tänaku kogu aeg vahetatud.